Hola amiguitos, hoy vamos a conocer la letra W. La letra W solita suena bu bu. Y con las vocales A, E, I, O, U suena así. W más A, WA. W más E, WE. W más I, WI. W más O, WO. W más U, WU. WA de Hawái. WE de web. WI de kiwi. WO de Woody. Y WU de Württemberg, que era un lugar de Alemania. No olvides suscribirte a mi canal.